James Mutia, uria ni abisa munene thirikarini ya kaunti ya Meru, nateteretie uthamia wa kigina gia nkuruki ya milioni 500 na kubirwa kiri rwang'i rwa ugendi ni ru Mechanical Transport Fund, kana MTF. Mutia augite Gavana Kawira aruthite uu iri njira ya gutigira uthondeki wa barabara nukuthii na mbere na njira iria ibatirie na nkuruki nukuruthwa na weru. Nongerete na kuuga gukurukira untu uyu barabara ikathondekwa wega na itithukanga magita kwa magita. Akiaria ari ntere cia Giutine, abisa uu narombete kugie ngwataniro gatagati ka MCA na Gavana Kawira Mwangaza, akiugaga uu bugatethia kiri kureta maendeleo a Meru. Dennis Mugendi atubeinu. Thiri na ngwataniro kwonekana gatigati ka MCA ba kaunti ya Meru na Ngavana Kawira Mwangaza igutwikite ta gwetera ndegwa iciara njau, rwaria rwitite na mbere ikwarirwa ibabaingi, na James Mutia ari abisa munene wa iti ngugi ya mwingi kauntine, ariuga abunge ba kaunti iji nibo bagutejithia ma MCA njira. MPs betu baite ngugi cio baerwe, baringirwe kura, bena mbia cio, bena mbia ngugi 160 million. Twenda kwona mbeca iu kwethia. Kuna bagenda utumira MCAs, na MCA bena nkoro imbeca bona biri ugumba ukira, kuba ugumia kindwa. Uti nondo ndo yatethia, uti nondo meukiria antu. Ku maromba yetu, mheshimiwa betu ba County Assembly ya Meru, bombe kugwatana na ngavana, kenda gwikira Meru ngugi. Na ngavana e kuma Nairobi, kuma ki impeachment ya ukinya wa urio, na ye aromba urekeri, aruga kina kurwa akoserete, na amurekere. Na muntu akaromba urekeri inya, ngavana riria aromba urekeri, iwe ubati, baba amwikite kari bari, iwe babati kuromba urekeri. Lakini wewe yarwa narekerwe. Na ta undi ari na makosa, tukiona na makosa yakoneka kiseni. Watu na tukwenda ibakare nthi, bawe twenda one, two, three, tukiona twi wananchi, uria mantu yetire na bendete mama, kari bari. Baritie iji kanisene ya Life Equipping Kiutine Igembe Central, aria kinya ateterete mubango jwa Ngavana Kawira Mwangaza kweja na mirandi ya barabara ya milioni 531 kiri MTF, yani Mechanical and Transport Fund, iri rwang'ine rwa ugendi thirikarine nene, antu aejana kiri makontrakta bebongwa. Last year, itwae na mantu ya MTF na ya contractors. Twa compare antu bobeli kwonekana ngugi igomba gwitwa ni MTF i mainda yana, ndigwitwa ni contractor. Au na state ya njira cietu mbonje igairua ri, i lazima tuchume tuchwe njira, ikomba kubuine njira, na wine na witi kibonene. MTF ikomba utethia, kena jaji mbote ci sawasawa. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe, kaunti ya Meru.